Hey! They know say you go come here this very afternoon. So I exchange am. Womanizer like you. Jesus! Na right now I dey comot. Your wife go dey hear am. Hey! What type of plane is this? Na my fellow man hand I kiss. Jesus!